Nomor sana lah dia. Semangat kena. Sanaling sap. Wih. Wih. Waduh. Saking makelone mamarekan dini di Benawa Ratna. Wih. Angob ngantenang. Ternyata liu masyarakat pencinta drama gong luar biasa. Sing pocol i dewek mamarekan dini di Menawa Ratna. Kotang asa tiban mamarekan umur mara 37. Ih, uling nu dadi Betara Hyang Guru pamamarekan dini. Belinganga dini kin memen. Wih, tapi semangat luar biasa. Seni harus ajeg dengan jagat kerti, pang idang ajeg masyarakat malih cintai seni budaya Bali. Wah, demen ati. Oh, kene, Bu. Wih, badir adan tiang jani. Jangan ketawa. 6 bulan motonang tu. Badir, ba bakalan dir direktur, calon direktur. Wih, iya, kade. Nggih. Prinsip hidup adalah menjunjung tinggi yang namanya pluralisme. Tidak memandang status sosial dan dari mana pun berada, kita harus tetap cinta satu sama lain. Gitu. Makanya man ngalih cewek, ngalih cewek ke Jawa. Karena cinta ajak masyarakat Nusantara, ke Jawa ngalih cewek. Tapi berpikir, bahasa Jawa sing ngerti. Ket di Jawa nganggur, takonanga ajak bapané. Eh, batun daciné ulun. Misi batun dacin. Dena orang ker materi ben nyep. Ket di Jawa takonanga pakai bahasa Jawa tiang sing ngerti. Napi takonanga ket di tak Jawa takonanga ajak bapané. Sampean saking ndi, Mas? Berpikir otak. Amen di Bali sampean niku kan digantung-gantung di penyor. Mohon maaf, Pak, saya ke sini ngapelin anaknya Bapak, saya tidak jualan sampean ke kita. Oh, ternyata sampean artinya kamu. Oh, lén artin bahasané nih. Oh, saya dari Gianyar, Pak. Asli Gianyar, besar di Denpasar, kuliah di Buleleng, ngekos di Jembrana. Oh, silakan masuk, gitu. Bahasa Indonesia ngerti, mara macelep takonanga kin bapané, bahasa Jawa. Wis mangan, Mas. Berpikir otak. Amen bahasa Bali mangan kan tajam artiné. Mara jenengé jelék kéné kadén teroris ngaba senjata tajam. Mohon maaf, Pak. Saya ke sini ngapelin anaknya Bapak baik-baik. Saya tidak bawa senjata tajam. Yang saya bawa benda tumpul, Pak, gitu. Panggul réong, nak sun melajah magamel, kemu nganggur gitu. Panggul réong, jangan, jangan, jangan salah paham. Oh, ternyata mangan artinya makan. Datanglah makanan. Ces, datang makanan, makanlah. Karena kita menghormati makanan, kita harus makan. Makan, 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 habis makanannya, ditanya sama bapaknya, "Wis kenyang, Mas?" Béh, adi polos bapakné. Kan teket kenyang takonan. "Oh, iya, Pak, karena kenyang dah saya ke sini," kakek. Marek itu sangsut tuh bibir. Béh, ternyata itulah berbeda bahasa, tetapi apa namanya, kita harus mengerti. Bahasa itu berbagai macam. Ada bahasa tulisan, bahasa lisan. Maka itu jangan pernah terprovokasi oleh bahasa-bahasa yang miring. Marilah kita tetap mengerti dengan yang namanya situasi. Harus gitu. Jujur manten, iraga dadi nak Bali, gumi cenik. Gumi yang kecil ini mari kita tetap jaga yang namanya persatuan. Karena iraga adalah tat twam asi. Kita adalah saudara, kamu adalah aku, aku adalah kamu. Maka itu kita junjung tinggi yang namanya persaudaraan. Jagat Kertih pasti terwujud, kan gitu. Yang nak menyambung, ajak menyambung, ajak dadu. Yang badir, nyamané Badar. Ijo kadén Badar. Ah. Ah. Adi Déwa Hyang Kak Dadap main. Yén orang ci. Aduh, sing bani cang ada penyu mai. Ada penyu. Cang sing bani. Aduh, biin mai penyu no. Cang sing bani. Ngoyong, ngoyong, ya, biin mai penyu. Cang sing bani kén penyu. Duh, cang orang ci penyu. Oh, cang sing orang ci, cang nak jejak kén penyu ci. Nah, udah ci makaut. Ci penyu ci. Orang penyu. No, adi ngeling ci. Siap ci. Kena ngeling. Cang orang ci penyu. Mara kedék jani ngeling. Eh, biasané amen nak ngeling. Nah, penyingakné pesu yéh. Cuman cang. Né udah bungut pesu yéh. Cang orang ci penyu. Men, sing penyu éngkén. Cang nak sing penyu. Apa? Cang nak cara céléng. Oh, nya. Nya. Céléng berkepala penyu. Céléng berkepala penyu kéto becik. Ah, cik kéto potongan cik pira to cara Vespa. Vespa. Yé, yén Vespa kan memang digandrungi. Oh. Bodi gedé, mesin gedé, ada besik cenik. Apané? Knalpotné cenik. Knalpot kén ci maling. Eh, tapi céléng éngkén maksud ci cara céléng? Yéh, céléng to nak ada artiné. Apa céléng? Céléng. Céléng. Cekatan, elegan, lemu, égolané. Oh, to mara ci ngartiang. Apa orang ci? Apa, apa? Céléng. Céléng. Au. Cekatan. Elegan, lemu, égolané. To mara artiang ci, ya. Men cara ci, ya? Céléng. Céléng. Cau. Cau. Cenik. Cenik. Léng. Lengeh. Céléng, eh? Cenik lengeh-lengehan. Eh. Céléng cenik lengeh-lengeh jeneng. Léng cang ci adan ci kan Badar. Yé. Badir dong. Badir apa? Ba bakalan dir direktur. Calon direktur nomor dua berarti. Nomor dua ci. Béh. Eh, cang nak Badar nak ada masih artiné. Apa Badar? Badar. Ba. Ba, bagus. Dar. Dar, Darma. Béh, bagus. Asal ba bagus ya Darma cang lah. Béh, bagus Darma ci uluk-uluk timpal ké ci Said. Béh, bagus Darma. Aduh, né biasa anak tidur bibihné né betén bibih. Tuh. Né orang ci bibih. Au. Jelék cang kéto. Jelék ci. Biar jeneng cang jelék. Apa? Yang penting pemikiran cang intelek. Jelék pemikiran intelek. Au. Biar wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri dan eek memeri. Sing, ci sing ngerti cang inan dua gén ini. Ci inan dua gén. Cang inan di Manawa Ratna cang mamareng kan iring Dua Agung cang, cang inan dua gén. Dua gén ci. Dua cang. Yén mula seken ci dua. Éngkén. Nang main nang liman ci ya. Maksud ci? Oh. Bo. Dua. Nah. Liman ci bensik dinas ci jang. Hah? Dinas ci jang. Nah, nyongkok ci andasan. Nah, yén mula ci seken dua, nang main majalan. Nah, Budi pergi ke pasar. Oh. Oh, nyak cara bojog. Dua kaiban ci orang ci. Né ba tipikal ci. Tipikal éngkén? Tipikal cara buka sengak, ci cara wasit. Cara wasit éngkén? Inang-inang ci ba, inang-inang kemu mai ci ngliksik onyangan alih ci. Oh? Ngalih pelih anak. Ngalih pelih timpal. Makané sobiang ajak ida danéné do sampé apa ngadané bisa raga cara wasit. Oh, oh, gitu. Kemudian pelih anak alih. Oh. Jani kéngkén beneh pelih nak pada misi lan luungé anggo untuk ngajegang seni budaya Bali. Wéh. Saja cara orang. Ya. Nah, sing dadi gitu, apalagi dini jujur mantennya luar biasa. Saya doakan siapa pun yang nonton pada malam hari ini, tiang doakan semua sehat, murah rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Sukses selalu. Yén dadi tunas icang pang sugih ajak makejang. Wah, pang sugih nyén orang Cilacur. Iya, yén pokoknya sugih. Oh? Ngelah gaé undang drama gong nih. Sira uning bénjang pungkur wénten nak mas pasang WC. Nan lu pulang nang kucit gitu ngundang. Saking sugih. Hadir, hadir, hadir. Hah? Jak mau biayut nang isi bejingah. Eh, iya. Mau biayut orang bejingah. Ngene, ngene. Ngugul-ngugul nak makolem gén cai. Ngene. Sing kena ba cai Dua Agung cai nini. Oh, Agung Ketut Rai nih. Adi Agung Ketut Rai, eh. Hah? Sira nih. Anaké Agung. Oh. Dua Agung. Céngcéng gumi dini di Menawaratna, Pak. Iya. Oh. Bosé. Tukang céngcéng nih. Tukang céngcéng, tukang mang muni gitu deh. Oh, Dua Agung nih. Dar. Ya. Dir. Ya. Gelah kal medal, Dir. Oh, eh, eh, eh. Belakang aja. Jago, Ci. Sokonen gelah medal, tepuk tangan, eh, pang meriah. Eh, tepuk tangan dong. Pang maciri wibawan gelah medal dadi nateng rat dini di Menawaratna. Ampura Ida Dané makasami, yén niki tan tepuk tanganang bisa nguung pesu. Adi nguung pesu? Nunas tepuk tangan buat biar meriah, pang payu pesu Dua Agung dia. Oh. Tepuk tangan. Pang itu mah. Sampun, tuh, sampun. Siaga, cai. Nggih. Terus. Terus, aku berani, berani, berani. Ayo, tuh, medal, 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 tuh. Tepuk tangan yang meriah. Ya, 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 ya. Wah, ini adalah Agung Ketut Rai. Sing ngidang sirep. Gelah sing ngidang sirep, kal ngenah dini tumén dadi raja jani. Pada tumén tuh dadi raja. Biasané tukang parkir cuma. Sing dadi patih tuh biasané. Ah. Ya. Eh, wih manis nih. Oh, manis. Wih, tadi lantang sajan kancut. Eh, uyang mai apa ci kancut gelabin? Mentu tiang icén tu kancut dua. Ciri raja sugih, kancut harus 3 meter. Oh, raja. Ida Dua Agung harus nyajang ci dadi parakan. Sekenan. Nggih, duh. Ulang lagi, ulang. Mriki, Pak Kedung. Weh. Sing nyak patuh itung ci ajak nyaman ci. Weh, kancut cangé. Ijo tuh boleh kancut kéné di cara pedabo di merajan tadi. Tuh Astro di Gedong Dangin ke jemak. Ayo, Bu. Aduh. Duh, duh. Ya dadi adi, duh, Wastro balik dangin bakto tuh. Ibi ujan-ujan. Nggih. Wastro gelah né, gén. Belus tuh kalamis pang mau kaput, gén. Aduh. Itu Wastro balik dangin. Nggih. Menang, nah, menang aja tekan naik. Ijo tutuk kancut ini. Ah. Sekanan nang alih, sekanan. Sekan ngalih deh. Sing dini. Wah. Né lato-lato adané. Tuh, tuh ijo tuh ngejang kancut nika. Oh, niki, niki. Udah. Tuh. Nah. Nah. Tepuk tangan, marah, iya, marah. Bagus, ya. Pantes, Bu. Né ba Raja Blimbing Geles. Engkén man Raja Raja Buluh. Raja Buluh. Kéné, nasi, kéné nasi bélek. Apa nasi bélek? Raja Bubuk. Itu apa Cina? Apa ya? Né ba nyak yang dadi raja. Mén atur lah kéné. Ada cialon dadi raja. Mas waktu. Ngenang kalau payas kan, uli jam 11 setengah ya. Dadi setengah lah ini. Nah, yang betul. Mau dia ketemu. Adi kemo, Ci. Mai. Oh, kemo. Dar, Dir. Bu, niki tiang mriki. Yén gelah kemo, Ci mai. Oh, nggih, mangkin niki tiang dong mriko. Niki dong. Kéné ba Ci, otak Ci bolon Ci mo. Nggih. Nangké dadi raja. Pas lain Ci mitis, yén gelah nak mula keturunan raja. Oh. Sira nikang tu keturunan raja. Wih, liu nak mabalih, oh. Cek, bae ora gerto nak, cek, bae seken. Yén kang raos, raos sampun niki diajak. Niki, nah, raos niki. Kan ae. Niki. Kéné. Untuk berarti. Gelah sebenarnya inguh, ya, nih. Nggih, raos, raos, patut nggih paling. Salah ci sing ngawang. Nggih, nggih. Pakéwuh gelah dadi raja saja gelah rugi dini. Berarti, nggih. Nggih, berarti nika. Nak dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang bumi itu pang bisa tegas. Negak, negak, negak. Sing ngidang. Nih, nih, nih. Tu bén negak, bén majujuk. Pelih mesti ngalus bunyin situ. Napi? Tu bén malinggih, bén menék gitu artinya. Oh, tu bén malinggih, bén menék. Jelas sih bani orang, cicing singa dadi asu menyang jani. Napi? Cicing singa, Ci, asu menyang, Ci, pang alus. Napa kénten kemudian ajangan, ada yang penyurianan banteng? Iya. Itu malah gitu. Telur mata sapi. Api, api, api. Lah, ini kan api. Raos, tenang, nang, raos, tenang, raos. Iya, raos, raos, tenang. Kurang jam itu, no. Api, api. Kalau ada raos. Api. Kalau anggo sang memori. Ah, api. Bidang cakap, no. Stres, stres semua. Ada nak stres ngaku saja. Jadi dadi raja buduh. Berarti nak dini sing ada nak buduh. Ada sih. Didian buduh. Oh, nggih, ampun. Ini dah. Napi, napi. Jangan ada kalau lahat no sebelah saya. Wéh, wénten napi? Panggil dumun yén sepi, wau meraos. Wis, bunyinya. Nggih, nggih. Oh, mriko, mriko, pang sepi, pang sepi. Lah, pasti ora, ora seken. Sing dadi uyut. Oh, nggih. Siap. Seken nih, seken pasti seken ya. Bos suling kuning lah kan hari bos suwung sepi nih. Jadi, nggih. Jadi ngentut dini. Napi itu, napi? Hah? Ngentut. Kéngkén? Siap. Duh. Yén nak ngentut nika nak ten ngomong. Coba nah. Aci seken ngentut, cik. Adi kéto, cik. Héi, amah liak, cik. Eh, tuh niki sering apa, mendengarkan yang namanya berita-berita tidak pasti. Oh, berita tak pasti dah, Bu. Dini kan di Abian Center, raja kena entut. Ya. Eh, tuning niki. Nih. Tuning niki. On. Uning niki. Uning nika napi? Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Pas wayah tuh bola tuh. Jenis bentuk. Jenis bentuknya bola. Sebagai isian-isian aja. Nah, nah. Niki dua bola. Ah. Ses. Ketika kita satukan, Wih, jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Apa? Hoax. Hoax gitu nah. Apa hoax? Tuang koka, hoax orang. Maka dari itu, hah? Kita harus tetap yang namanya bulatkan tekad kita untuk ngajegang seni dan budaya Bali. Hei. Né mara parek. Mula dueg ya. Dueg, ci dueg, ci belog. Tu ngajahin tiang inggih. Yén menata busana sesuai dengan aturan pemerintah, ya sekarang tata busana waé. Né pakaian raja. Oh, masenteng, masaput, makamen. Jangan mesti ngabar tuun. Né artinya peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah. Napi nika? Dirga Satwa. Oh. Boleh acan. Nggih. Oh. Nggih, jangan di sama senteng. Ini adalah simbol untuk mengikat apa itu? Mengikat bangkiang. Ya, mengikat bangkiang. Mengikat bangkiang. Ya, betul dia punya. Ini adalah simbol untuk ikat keegoisan kita. Keegoisan kita. Oh, ikat ego kita untuk apa? Untuk yang tidak namanya menjadi egoisme. Baik saja. Tawang, yén selem warnané berarti kita masih terbelenggu. Sing. Napi? Kaja tongosné. Napi nika? Betara Wisnu yén déwané. Betara Wisnu. Jani Betara not apa? Peteng-peteng maton. Tumin tu nika. Aing plus. Oh, plus. Jangan pernah kita buta akan informasi, marilah kita melek akan informasi sehingga engkén. Nengeng. Engkén. Saya nengeng. Jadikan hari ini penuh dengan warna. Aduh, hebat. Jadikan Bali penuh dengan warna. Karena Karena apa? Sesuai kalau pemerintah aja yang bekerja tanpa didukung oleh masyarakat, apalah artinya program pemerintah? Kita harus melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Nak merenges yang tu. Eh, kéné udah itu pas mengamalkan program pemerintah bersih-bersih sampah. Bibi jangan bersih-bersih, makanya ngigal ini. Udah. Ada spanduk melenceng tuh, angkat jangan plano. Dan tu bos pahit tu atas tanah niko. Coba cingak tuh, nih, Ratu spanduk ini, kadén aku. Tuh, Ratu. Yang penting jangan ngigel kan, saksi. Nah, tapi itulah, marilah kita bareng sama-sama menjaga kebersihan Bali dari sampah plastik. Yo. Jelas, teman. Kalau dokter satuan. Napi? Né té unduk gelah dadi nateng rat ini di Manawaratna. Manawaratna? Nggih. Jani pakéweh gelah sugih, ci jasa sugih. Tapi gelah bas ngulur ring indria, oh, gelah nak demen-demen gelah apa? Napi? Maklecan, matajen. Nggih, jakti nika tu. Wadah tu, ané tajen berdarah niku ten. Wadah. So. Bukan. Kéné unduk. Napi itu? Gelah dot nyilih pis. Hah? Hah? Aduh, raja nyilih pis. Ada. Aduh. Hei. Bukan ci ongé Raja Rahayu. Hah? Hah? Ibi, puan bangkén ibu 50 juta buat gelah salah meto. Jadi gelah sing juari pun kéngkén carané né. Silih gelah keluliang dua kali lipat. Gimana tuh? Pidan cang nyilih 300, cang né luliang cang 13. Uliang tu udah dua kali lipat. Dua kali lipat. Yén ci nyilih 300, ci nyilih 300, keruliang 13. Oh. Tangguh né gén tu kondén pragat, raos gelah. Oh, iya. Tangguh né 13. Tadi né ci maan 313. Udah itu. Hah? 313. Sama 50. Hah? Sama 50 boleh. Yén menang di tajen. Yén kan? Kas, apa, kiso leklek. Kiso leklek. Oke, ini ada diolah. Tuh, murah dina. Gelah dot bingung gelah dija nyilih pis. Hah? Gelah kang aing tajen gedé dini. Ayo, ini parah. Tawang ini. Tawang ini. Apa sih ada? Wah, ini malah seket. Nah, seket nang raos. Gelah bingung nih dah. Hah? Betul bingung? Kikir cara. Aduh. Menawa Ratna sing kuang jina tuh. Gelah sing kuang tai dini. Itu nang isi. Lah siung bos siap. Jangan bilang ai. Sing kuang. Aduh kan madué ATM. ATM. ATM berjalan. Sekali. Iya. Gitu. Iya. Ibun tu. Bisa aja. Iya. Ibun tu celek-celek. Pesu pecina. Sekali. Iya. Bener sugih dini, yo. Berarti saya dengan nyelak ibu pesu buat besok. Bu celek. Belum sih nepuk ibu. Ada ibu lah. Apa? Kau celek yang ibu ni jadi. Bang pesu. Colek, colek, ibu. Lah, pasti di taman. karya, ikanang jagat niki menawa rata. Sida dadi ban nyujur madan, tumawis kang rat kabeh kesayan kang bapa nahan prayojana. Keraos melah gumine dabdab kerta. Apa né madan kemeranan, kemeraratan jagat, suba madan kepucekan. Apa buin lantas di madan pikamkam? Bulan basa Bali ngetungil warsa, ngetungil bulan Februari, Satirti Loka Bali. Tri Hita Karana suba jangkep bantu. Bahkan alarang. Ngira metiang di sajeroning masyarakat. Juara. Ada masih betugas. Ning ngajak ke pate setunggal ajak ke parungan, dia berangkat mimpas. Mula saja cara raos beli lebusan. Adané melah dini di wewidangan jagat menawa ratna né sing jadé lén. Mula sangkaning pasuécan Ida Anaké Agung marep tekén panjak-panjak. Panjak-panjak sida bakti. To mawinan sida manunggil kaula kalawaning Gusti. Nyén lanang to, kadén sabilang pangabih, pepatih makejang lah gawé to. Sing pedas dingeh titiang mara. Munyin beli misi matanggu kéwala, apa tanggun kéwala nitu beli? Hah? Nenek malu. Artin apa pekam beli makejang suba dingeh no? Sing ja makejang bakat. No. Jani galah pekaruman lan arian dewa tiga. Bingkep satuang to. Nah, yén suba kéto. Yukti kalintang angob titiang pangabih luwih. Ngantenang risapa wijil Cokor Déwa medalé saking bumi barat. Rumasat kadi pamijilan Ida Sang Hyang Indra, mijilé saking kénran. Kabéh raris antuk pangabih, para sujana sané kalintang luwih utama. Inggih, kémaon wénten pinunas titiang. Medal Cokor Déwa énjing kadi mangkin menawi ta wénten bebaosan. Wénten titah patut katiba ring titiang, pidaging durus Cokor Déwa ketel pawecana. Nawang-nawang titiang Ratu Déwagung. Sayuwakti madaging kadi atur beli titiang wau. Yaning argamayang titiang sapamedalan Palungguh Cokor I Déwa. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Durga Misasura Mardini. Ritatkala sida ngasorang meseh sami, tan wénten samen pada langan kami Cokor I Déwa Ratu Agung. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto masih Paman Anom Manik Toya. Yén suba bang ngajung, jeg di langité ané telung lingihan Paman anaké buka gelah. Bes tegeh to Paman, bes tegeh. Ulung lantas gelah magebug. Mapingsan gelah padidian. Boya wénten manah titiang kadi sapunika, mamuji-muji kadi linggih Cokor Déwa, wantah titiang kawiyaktian katur. Sayuwakti punika katur ring titiang Ratu Agung. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman. Madugdug-dugdug kadi rasa liang gelahé, Paman. Tawang Paman, napi sané mawinan? Napi sané mawinan, Mbak? Paman, yén alih téh uli aji kamertan, kawibuhan, tur maning arta brana, masasah maliah kasugihan gelahé dini di jagat Manawa Ratna, Paman. Kadi rasa gelah masasah. To nyén, Paman? Yukti kadi baos Cokor Déwa. Ten ngiring panjak niki ring Manawa Ratna manten Cokor Déwa dana mapaica. Kantos ratu-ratu penyandingé wibuh gumanti wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar saja. Makami cacahang Cokor Déwa, wénten bupati niki ngasang dinas kapica. Wénten saking riki ngarsayang proposal kapica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makarya linggih. Pang wénten Cokor Déwa maosang raja diraja, ratu mabala ratu. Bener saja, Paman. Kéwala kéné. Dong-dong pabianak gelahé dija, Paman? Sing maan Paman matur. Nggih, nggih, wah, wah. Uli dija. Nang dija ibu, tamilah-milah tiang ngelah ibu. Jelas tuh, jelas. Milah-milah ija lén cening ibu, milah ija lén cening. Yang bingung ngelah satu ATM. Jelas tuh, jelas. Yang apa celak-celak ngajak munyi kan? Eh, ibu kan celak tiang, eh. Melang nak ci negak. Awak-awak cening ibu. Ampura tuh, ampura tuh, ampura, ampura. Ampura, marah-marah. Nih. Nak dija sujatiné cening uli tuni? Tiang nak anom, nak tuna sing tuang ngelah anom. Tiang bos sahabisan duit, tiang dos tunas zina, Bu. Mimir tuni. Aduh, sakit. Eh, sakit-sakit jauh. Mara saja deh. Lu mara dipuan ibu ngomong cening pipis 50 juta ija apa cening? Bu, jakti Bu ngomong titiang zina. Yeh. Kabar ama tiang motor bakala. Nak sugih napi, bocor ibu sugih, bocor ibu ibu antar Belanda. Sira tong ibu, tiang putra ibu setunggal. Wéh. Eh, sing tiang lak, bejak tiang ibu nak. Wéh, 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 tenang tuh. Ampun, ampun bejak kok. Adi ci hebat, nak cang lah ibu, eh. Ampun bejak kok. Kemudian. Celak. Nih, nih cici mah ngajak-ngajakin pada gelah itu. Mami teng lugra titiang matur ring jeng kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Yanak ngarsayang jinah ring Cokor Déwa. Masa nyén Cokor Déwa mripitang pisan. Élingang, putra Yagiri wantah Ida Anak Agung sesuunan titiang. Ring dija malih pacang mapica. Kénten sayan makuéh, picané pacang kadi ring Ida Yanak, majanten sayan énggal kayun iduné ring masyarakat. Sing kéto. Paman Agung marep tok. Nggih, Agung marep tok. Eh, nih. Pang tawang cening nah. Apa? Cening to yén nyinar gamayang ibu cara apa tawang cening? Cara nyemak baas di pulu ning. Setata nyelong, nyelong, nyelong to kan cening. Sing lantas cening bisa nipu napa lakar selong cening. Iya. Terus kénten ibu mau cara sira tok ibu. Tiang putra setunggal. Ini saja jani ibu nu seger, cening nu seger. Mani puan lingsir ibu nyén daging cening pipis. Kayang nika itungan mangkin, mangkin ni itungan. Paman, nih, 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 bajajan paman, kéné, nih. Kéné penadin pianak lah. Waduh, ngawak titiang. Kantos kedere-dere, de anak ke bawah, ya pikiran. Napi artiné jinah 3 juta nika? Pidanten pamit tang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Titiang kangkat, titiang namet. Matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging minakadi pikayun Ida Yanak Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggén majuka karma. Kadi daging sastrané maos. Yan anu ruweaken ikang arta yadnya kini kini letan wenang pinaka juka karma. Sampunang, sampunang, Ratu. Om, mémén malu. Isin lontar asal ngeliak uli di cadik anomé. Yan anu, aku akan anu. Yadnya kini kini. Kénkén kléng atur di dunia. Ida Anak Agung Putra Diri. Jén nyén bentuk mudang jangkaan mah bujang. Yén anom lén. Cara ngaé baju sikut di awak kan apa? Yén di karang kepatihan sing ngambil apa? Bantal. Apa? Aja nunggu. Yén Cokor Déwa, wibuh ngatur anu, wibuh bala, apa? Masa nyén anak pacang ngambil emas nénten kepaica. Paman. Paman Patih Agung. Paman Anom. Apa gelar paman to? Bes ya kalau ada gelar ini diarah paman juara paman juga gitu. Juara paman gitu. Nyén, nyén, dini diarah paman, nyén. Saling pekerasan munyi gitu. Nih, brengsek nih. Lah, pianak memotong kagak. Cutek nih kéné. Cening sod jani makai kéto. Sod montok montok. Sod montok cening uler ya ceningé. Ibu, terus kénten Ibu maraga. Ya. Wah, Ida Yanak ngerah ngalah pacang olih madana-dana ring panjak kok. Jam ijengan. Paman, nang siap malu paman. Ning, Ibu. Pesaget cening. Putran sanunggal tuané sayang. Bas keras ibu ngablok tiang. Cening bas alay gitu. Mai deh. Papan cening penyeledi di jagat penawaran. Jegég ibu niang paman, oh. Oh, begini deh. Papan cening penyeledi, Bu. Jani, cening lakar karyanang ibu puri anyar. Pada nampun liu wénten puri. Puri Raharja, Puri Guna. Puri nggih puri. Puri Wisnu itu pada upacara karyanin. Itu. Nggih, mangda sayang-sayang lenjuk kejaran Puri Menawar Ratna ning Bagong. Pang lén teh kénten, Bu. Inggih, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Inggih. Kalau Agung murut to. Nawang, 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 titiang Ratu Agung. Yan kamanah antuk titiang sampun malih Cokor I Déwa ngaryanin puri anyar. Kadi asapuniki sampun jimah kawéntenan puri anyar. Cokor I Déwa madué putra sinunggal sira jagi karyanin puri. Paman, nang siap kalau paman cutet deh, gelah ada lakar tugas, ah. Ning, Titiang, Bu. Sedonene cening jangkep alaki rabi. Cening lakar karyanang ibu puri anyar. Inggih. Yo. Jani, cening utus ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembang. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan-adan. Tuh, pinaka sarana wewangunan apang ja. Purané déwané mautama lan madurgama. Ya, cening tuh, jalan. Inggih, kémawon ampun nah. Titiang ento pamargi ya. Pastika titiang nunas. Pidan cening nagih pipis sing taén baang ibu. Paman Agung. Paman iring pianak gelah. Inggih, Bang, yang titiang iring pianak. Paman Agung. Inggih, inggih, titiang. Paman Buin kéngkén ia mani puané. Anak i rauh. Ngiring gelah ngentut pajalan. Inggih, yan kadi sapunika tail pawecanan Palungguh Ratu durus ngraja dani. Yan kadi ngiring ibu, kalau nasi. Tuh, jemak ibu jadi kuda cening nagih. Nggih. Jemak ibu jadi kéwala inget. Sambil lah jelas-jelas nak eluh nih. Nggih, sampun semuanya. Tiang sugih ngiring ibu, nggih, nasi. Ah, mati. Dia boyong waktu itu berlincah-lincah. Rumah sakit gagah ngeninten peminah cai udah main. Dong dadi ati san beli. Alih tiang beli nganginang ngauhang beli melaib. Alih tiang beli nganginang ngauhang, ngauhang nganginang. Apa tolih beli tiang cicing berung? Ada jelék ke cicing berung, Ben. Bebangkang, cai bebangkang. Peminah cicing lagi adokan. Ajak ngalih gaé, cidong-cidong. Nah, nah, makejang sujatinné suba ada dini di wewidangan Puri Manawa Ratna, nak ékan-ékan beli. Cara dot tekén buah biuné apang nyak mabuah enget, sakéwala gelanggang anggon beli nunyang punyan. Punyané sakit, bilih-bilih ia lakar mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilané. Nah, yén suba begitu. Nah, ngerti ja, Ci. Lautang. Nah, jani-jani tak kalih ya. Hah? Peminah ciné kéngkén luir cara congkokan, besida ban waké ngajuk. Kadi jani lantas dot ci kemaraning waké jago. Rumasat i baksi Garuda Agung, makeber di langit pelung. Kai awak pemuda, kangguan kai urap, maranekan di langit-langité, langit-langit baléné kablok ci bangka, ci bangka. Awak kukul kubu dari anu ni. Liu ci nyato di, itu di kubu ni kéwala cadang rekonan. Yén waké lén, pukul banyak sudah. Yang setata masurya. Biasa pasang kerja muda. Repot misan milu masurya. Nah, dengan ini bisa bang apa jua?